prière secrète. Mon Dieu, toi qui sais tout, ne m'ordonne pas d'atteindre au sombre jour de la froide vieillesse, de voir mon corps s'user, tomber pièce à pièce, et la destruction me gagner pas à pas, d'être un morne objet d'épouvante, ou conçu d'un regard moqueur, d'assister enfin, moi vivante, aux funérailles de mon cœur. Grâce, ne permets pas, mon Dieu, que je survive à l'espérance fugitive, aux illusions, mon trésor. Grâce, qu'avant la nuit mes paupières soient closes, tandis que le sourire encore effleurera mes lèvres roses. Je ne veux point peser ma vie au poids des ans, la mesurer au corps des heures prolongées. Je veux seulement, Dieu des âmes affligées, après tant de désirs et de rêves cuisants, connaître ce bonheur qu'un vague espoir devine. Voir s'épanouir un seul jour, à toute sa beauté, la fraîche fleur divine de la jeunesse et de l'amour. Je veux un seul été, m'enivrer de délices, dans la coupe mortelle. Il faut que mon rêve céleste ici-bas s'accomplisse. Et puis, mon Créateur, rappelle-moi, là-haut, où, parmi les soleils, tes magnifiques sables, je serai, si tes bras ne me font pas défaut, un des esprits impérissables. Là-haut, quand les temps comme un torrent fuient, l'éternité s'allonge à soi-même pareil. Oh, prodige adorable, on ne devient pas vieille. Le plaisir n'est point le père de l'ennui. Là-haut, où rien ne se passe, où rien n'est infidèle, où les félicités, les amours n'ont point d'ailes, où demain ne doit plus menacer aujourd'hui.